Resep obat herbal dari tanaman melati. Khasiat terhadap penyakit. Sebagai berikut. Anti kolesterol, bronkitis, batuk, mulas, tukak lambung. Sifat khas menetralkan, rasa manis. Khasiat ekspektoran, antiinflamasi, dan spasmolitik. Ringkasan, Simplicia ini masih diimport, sebab belum dapat ditanam di Indonesia. Bagian yang digunakan akar. Nama latin, Glycyrrhiza glabra L. Family, Papilionaceae, Leguminosae. Deskripsi lengkap, Simplicia ini masih diimport, sebab belum dapat ditanam di Indonesia. Bagian yang digunakan akar. Nama lokal, nama Simplicia Glycyrrhiza radix, Liquiritae radix, akar manis. Cara memanfaatkan dan resep. Kegunaan, anti kolesterol, bronkitis, batuk, mulas, tukak lambung, ramuan dan takaran, batuk, ramuan, akar manis 1,5 gram, rimpang 8 gram, daun sirih 3 lembar, air 130 ml. Cara pembuatan, dibuat infus. Cara pemakaian, diminum 2 kali sehari, pagi dan sore sebelum makan, tiap kali minum 100 ml. Lama pengobatan, diulang sampai sembuh. Tukak lambung, ramuan, akar manis 3 gram, rimpang kunyit 4 gram, air 130 ml. Cara pembuatan, dibuat infus atau diseduh. Cara pemakaian, diminum 2 kali sehari, pagi dan sore. Tiap kali minum 100 ml. Lama pengobatan, diulang selama 14 hari. Bagi penderita yang tidak tahan panasnya kunyit, ramuan dapat ditambah air hingga encer, diendapkan dahulu kemudian diminum. Peringatan, takaran yang terlalu besar dan pemakaian terlalu lama dapat mengakibatkan hipoklamia. Komposisi dan kandungan, glisirhisin, saponin, glikosida liquiritin, asparagin, umbelliferona, glabrolida, glukosa, sukrosa, asam liquiritat, asam hidroksiglisirhitat, zat pahit, minyak atsiri, dan asparagin. Selamat untuk mencobanya dan semoga cepat sembuh. Jangan lupa bantu like, komen dan subscribe channel ini. Terima kasih.